Hnub no kuv lub neej tsis muaj chaw xaus, kuv mam nco txog kuv tus me txiv thaub laus ces twb lig lawm, cas tig tsis tau rov qab. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua sawv daws. Kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws ho nrog kuv koom tus me niam tsev zaj neej neeg ntawm no thiab nawb mog. Tus me niam tsev no kuj muab sau tuaj hais tias sim neej no txoj me kev lwj siab lwj ntsws niam muab sau rau kuv ib leeg. Es niam paub hais tias los yuav tau kuv tus txiv no lub neej tsis zoo, es tsis hlub kuv, ces thaum ntawd kuv tsis ua ib siab es hlub kuv tus me txiv thaub laus. Es kuv yuav los muab kuv zaj neej neeg ntawm no fi cob nkaus mus rau kuv tus me txiv thaub laus seb nws puas hnov nawb mog. Yog nws hnov nws yeej paub hais tias kuv zaj dab neeg thiab nws zaj dab neeg es zoo li cas los lawm. Lub niaj sij hawm thaum ntawd ces yog 2005 ntawd es kuv tus me txiv tau nqis los rau sab teb chaws Los Tsuas no. Es thaum ntawd ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug me ntxhais nrab nyob rau ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd yim neej, tab sis kuv niam thiab kuv txiv peb ces lam nyob rau hauv nroog xwb. Peb kuj yog ib yim neej uas txom txom nyem na, peb niaj hnub mus ua liaj ua teb pem tej kaum roob kaum hav coj los noj xwb, peb yeej yog ib yim neej uas txom nyem. Tab sis muaj txoj hmoo xyoo ntawd yog ib xyoo zoo zoo heev es kuv mus pov pob nyob rau hauv peb lub no zos los yog rau peb lub nroog hauv. Ces kuv tus txiv no kuj tau los pov pob rau kuv. Kuv tus txiv no nws yog ib tug txiv tsev uas twb muaj muaj hnub nyoog, thaum ntawd nws twb muaj yog 50 xyoo lawm. Ces nws los pov pob rau kuv mas nws yog ib tug txiv uas cob cob xub kawg lam laus lawm xwb, tab sis hnav me ris tsho mas tuag npoo ais. Ho lam laus lawm xwb, me khaub ncaws mas tsw qab ntxiag, ces kuj los nrog kuv tham los nrog kuv pov pob. Ces wb pov pob tau ob nyuag hnub ua ke xwb, ces wb ua ke tau ib nyuag vas thiv, ces nws hais rau kuv hais tias seb kuv puas kam yuav nws, yog kuv kam yuav nws ces kom kuv yuav nws. Rau qhov hais tias yog kuv tsis yuav nws no ces nim no nws sij hawm los txog lawm ces lawv yuav rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas. Ua cas nws tsis xub ntsib kuv, nws twb mus ua si txhua txhua lub nroog los ua cas hnub no nws mam ho los ntsib kuv. Ces nws wb kuj sib tham na, ces sib haum siab, ces kuv kuj sab laj rau kuv niam hais tias niam, no tus Hmoob Amelikas no nws hais tias nws nyiam kuv, es nws yuav kuv no es kuv txiv neb puas kam. Thaum ntawd cov Hmoob Amelikas no tseem nrov nrov kawg li thiab, kuv los kuj tseem ntshaw, kuv niam kuv txiv lawv los kuj ntshaw Hmoob Amelikas. Tsis yog peb tsev neeg thiaj ntshaw Hmoob Amelikas xwb, txhua txhua tsev neeg, txhua txhua cov Hmoob Nplog teb chaws no ces yeej ntshaw Hmoob Amelikas ib yam nkaus thaum ntawd Hmoob Amelikas tseem nrov nrov. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias tsuav nws kam yuav koj xwb ces kav tsij yuav nws na. Tsam nws tsis kam yuav koj xwb, laus lawm los laus lub siab lub ntsws xwb, laus lub ntsej lub muag xwb, lub siab lub ntsws twb tsis laus. Kav tsij yuav tus Hmoob Amelikas no es koj thiaj pab tau koj txiv wb, koj puas pom niam hlob niam ntxawm lawv cov ntxhais es yuav Hmoob Amelikas es lawv pab pab lawv niam lawv txiv lawv twb tsis txom nyem, tus Amelikas los twb mus lawm es lub neej twb tsis txom nyem. Koj txiv wb ntshaw ntshaw kawg nkaus, wb xav kom nej cov ntxhais uas txim txiaj mloog lus es yuav Hmoob Amelikas, es yog koj yog ib tug uas txim txiaj mloog lus, Hmoob Amelikas ho nyiam koj ces kav tsij tuav kom khov khov, hais lus kom zoo zoo, coj kom tus tus Hmoob Amelikas thiaj nyiam nawb mog. Kuv niam kuj yog ib leeg niam uas txawj qhuab qhia kuv kawg li thiab, ces kuv kuj ua raws nkaus li kuv niam cov lus hais. Ces ua ke tau muaj plaub tsib hnub ntawd ces nws thiaj li los hais kuv no. Thaum los hais kuv no ces nws kwv nws tij nyob deb deb nyob rau sab Vias Cas tag lawm. Ces tsis muaj leej twg nrog nws hais kuv na, ces thov tau ib tug kwv tij mas tsuas yog ib xeem xwb, kuj tsis yog tug dab tug qhua. Tuaj hais kuv ces thaum hais kuv no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais tias tsis npav ntev, npav ib xyoos thiab rau lub hlis xwb. Es yog nws tos tsis tau ces mam rov qab tham tshiab dua, ho yog nws tos tau lawm no ces haj yam yog ib qho zoo rau wb ob tug me nyuam xwb. Ho hais txog ntawm nqi tshoob nqi kos ces tsis noj na, Hmoob Mes Kas xwb ces tsis noj tshoob noj kos dab tsi. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab ib tug me npua coj los hu wb plig, txib txiv ua niam txiv xwb. Es dhau li ntawd yog hais tias kuv ho txawj xav zaum hnub kuv mus txog Meskas es kuv tus txiv tos tau kuv txog Meskas los nws mam hu nws plig sab teb chaws Meskas. Ho nws ho tos tsis tau es nws ho xav hais tias coj kuv mus hu kwv plig ntawm tej kwv tej tij los kav tsij coj mus. Ho txog ntawm uas nqi es nyiaj nqi mis nqi hno ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis yuav ntau, nkawd yuav yog 5000. Ces kuv tus txiv tsev no nws yeej kam na, nws yeej kam them tag nrho rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces wb ua si tau muaj ib nyuag vas thiv ntxiv. Ces nws rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm na, nws rov qab mus rau sab teb chaws Amelikas lawm, ces nws cia kuv nrog rau kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Tso nrog rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob mas nws yeej hlub hlub kuv kawg na, hais txog txoj kev hlub xwb ces kuv yeej hais ncaj qha hais tias cov txiv Hmoob Nplog no yeej tsis muaj leej twg pauv tau. Cov Hmoob Amelikas no lawv hlub poj niam, lawv hlub tau mos mos, lawv hlub tau tus yam ntxwv uas hlub tiag tiag tawm hauv lub siab tuaj. Lawv tsis hlub li uas peb cov txiv Hmoob Nplog no los yog kuv tus txiv Hmoob Nplog no hlub na. Lawv cov txiv Hmoob Nplog no lawv hlub los hlub tau nchav nchav. Lawv hlub tau tus cwj pwm uas txaj txaj muag, hlub tau tus cwj pwm uas tsis hlub yus, qhia tau hais tias nws tsis hlub yus. Ces thaum kuv no cuag kuv tus txiv no nws hlub kuv, nws yeej xa nyiaj txhua txhua lub hlis los rau kuv na. Nws yeej tsis pub kuv mus ua liaj ua teb, nws yeej hais rau kuv hais tias kuv twb los yuav tau nws lawm. Nws yuav cia kuv nyob hauv tsev nkaum ntxoo kom kuv zoo zoo nkauj dawb dawb mos mos rau nws ntsia xwb. Hnub twg kuv yuav pais liaj pais teb ces nws yeej xa kiag nyiaj los mus pab rau kuv niam thiab kuv txiv lawv ntiav dag ntiav zog pab lawv ua teb. Ces muab hais ncaj qha hais tias thaum kuv yuav tau kuv tus txiv Hmoob Mes Kas no, ces peb yeej dim kiag ib txoj niag kev txom nyem lawm na, peb yeej dim kiag ib txoj niag kev txom nyem, peb yeej dim kiag ib txoj niag kev uas ntshaw luag noj luag haus lawm. Yam yus tsis xav noj los yeej tau noj, yam yus tsis xav haus los yeej tau haus. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj zoo siab ua tsaug rau kuv ua tus ntxhais. Kuv niam nkawd tau hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug ntxhais muaj peev xwm, kuv yog ib tug ntxhais uas mloog lus, uas kuv txim txiaj es kuv tham tau nkawd tus vauv no, es kuv yuav tau tus vauv no pab nkawd, es nkawd yeej hlub kuv kawg nkaus li thiab. Ces thaum kuv yuav kuv tus txiv no, ces peb ho tsis tau noog hais tias kuv tus txiv puas muaj poj niam lawm, rau qhov peb noog ua dog ua dig rau kuv tus txiv mas kuv tus txiv ces nws tsis muaj lawm. Tiam sis ua cas lub sij hawm uas yuav kuv tag ntawd mas ua cas nws pheej muaj ib tug poj niam los nrog nws nyob. Ces thaum los nrog nws nyob li no, ces kuv xoom xaim ces kuv noog nws mas nws pheej hais tias nws tus niam loj rov qab tuaj xyuas me nyuam xwb. Ces tom qab no twb tau yog uas ib lub xyoos ntau, 1 xyoos thiab 6 hlis, ces nws tsis ua ntaub ua ntawv los tos kuv li na, tsis ua ntaub ua ntawv los tos kuv. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj noog nws zoo zoo hais tias nws puas muaj poj niam los tsis muaj, ces nws hais tias nws muaj. Thaum nws los yuav kuv ntawd ces nws tus poj niam thiab nws nkawd yeej sib nrauj tag lawm, nkawd yeej sib nrauj tag lawm, tiam sis hnov hais tias nws los yuav kuv. Ces tus poj niam no rov qab nim no khiav los thawj nws, vim yog khib nws. Ces tus poj niam no tsis kam ua daim ntawv nrauj rau nws no na, tsis kam ua daim ntawv nrauj rau nws. Ces nws thiaj tos tsis tau kuv, es tsis ua li cas ces nws mam los ua vaj ua tsev rau kuv nyob. Mus txog teb chaws Amelikas los khwv thiaj tau noj, nyob teb chaws Nplog no los khwv thiaj tau noj ib yam nkaus, nws mam los qhib lub tab laj loj loj rau kuv zov. Nws mam los ua ib lub tsev rau kuv nyob es muab los muab me tub me nyuam rau kuv seb kuv puas yeem, yog tias kuv yeem no ces nws ua li ntawd rau kuv. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab peb sawv daws pom zoo, peb hais tias ua li ntawd los yeej tau. Vim yog nws tos tsis tau kuv thiab tsis tag li ntawd los nws muab nws niam tim ub lawm, kuv mus txog tid los kuv yeej tsis kaj siab, ces kom nws los yuav av yuav vaj yuav tsev rau kuv, los muab me tub me nyuam rau kuv tso puam chawj. Ces thaum no nws thiaj nqis los rau sab teb chaws Los Tsuas no na. Kuv tus txiv tsev no mas yog tus txiv tsev muaj muaj nyiaj kawg nkaus. Hais txog txoj kev hlub mas yus yeej tsis tau puv npo hais tias yuav puag yus tus txiv pw txhua hmo na, twb tsis hais txog kev nyiaj txiag. Hais txog txoj kev uas nws tsis ntshaw nyiaj ntshaw txiaj ntawm leej twg los siv ces swb kiag kuv tus me txiv no lawm. Ces nws los txog ces wb thiaj li nqis mus hauv Vias ces thiaj mus yuav tau ib qho av muaj ib lub tsev rau kuv. Ces wb mus nyob nyob nrad, nws kuj los nyob tsib hlis tim no tsib hlis tid ces sov sov ces kuv nyob tsis tau ces kuv tias, o, kuv yuav los mus nyob rau sab Xeev Khuam pem kuv niam thiab kuv txiv lawv. Rau qhov sab teb chaws Vias Cas nrad sov rho hwv lawm ces kuv nyob tsis tau no ces nws tias ntawd ces muab qhov av ntawd muag. Ces wb muab qhov av ntawd muag tag ces wb mam los yuav av rau pem Xeev Khuam na, mam los yuav av pem Xeev Khuam los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob pem no. Los nyob pem Xeev Khuam no ces ua cas tsis muaj txoj hmoo thiab kuv tus txiv wb tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces kuv tos tau kuv tus txiv tau peb lub xyoos na, peb lub xyoos ces kuv tus txiv uas no kuj los thiab los saib kuv mus mus los los. Ces thaum no kuv tus txiv hais tias, o, nyuaj dhau hwv lawm ces cia ua li no, hais niam loj tso, kuv ua ntaub ua ntawv los tos koj na, ua ntaub ua ntawv los tos koj. Es kuv mam hais ua zoo hais tso es no tuaj peb sawv daws nyob tim no thiaj tsis nyuaj nyuab, hais tias tso koj nyob tim koj no los ua cas nim nyuaj ua luaj li thiab. Mus mus los los taug kev mus mus los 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 tas tas nyiaj tas txiaj, ho koj nyob tim koj koj tseem siv nyiaj ntau tshaj kuv nyob tim no lawm. Ib lub hlis no kuv them nqi vaj nqi tsev tib si tag nrho 100 tsav yam qhov tag 2500 xwb. Es ib lub hlis no es koj twb siv tag 3500 lawm, ces koj siv nyiaj loj dhau hwv lawm thiab tsis pom qab tias yuav ua li cas. Ces thaum no ces kuv lub siab yeej xav hais tias ntshe nws thiab kuv wb yeej lub neej yuav tsis kawg, kav tsij kaus tiag tiag thiab tham tiag tiag kom nws muab nyiaj los rau kuv xwb. Ces thaum no kuv lub siab pheej xav li no na, kuv lub siab xav li no ces kuv rau siab ntso nrog nws tham mas rau siab ntso keb ub keb no, hais tias mob ub mob no kom nws xa nyiaj los rau kuv kho, qhov no qhov tod, kuv niam kuv txiv lawv nim thov nyiaj li ub li no. Ces nws yeej xa nyiaj los rau kuv na, xa nyiaj los rau kuv, kuv yeej muaj nyiaj ntau pua lab cia rau hauv thab nas qhas ntawm thiab. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias yog koj tsis ua ntaub ua ntawv los tos kuv ces kuv ib hnub laus zuj zus lawm, ces kuv yuav tos tsis tau koj lawm na. Ho yog koj hais tias koj ua ntaub ua ntawv los tos kuv no ces kuv yuav tos koj es kuv tsis mus no nrhiav tus tshiab. Ces kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias, ub, txhob hais li koj na, phem thiab zoo los wb twb ua niam txiv tau muaj tsib rau xyoo no lawm. Es ua cas hnub no koj yuav hais rau kuv hais tias koj yuav mus nrhiav tus tshiab mas, txawm koj yuav mus nrhiav tus tshiab los kuv tsis tso cai ces koj yeej yuav tsis tau. Ces thaum no ces kuv hais rau nws tias kav tsij ua ntaub ua ntawv xwb, tsis hais dab tsi li, kav tsij rau rau siab ua. Ces nws rau rau siab ua ntaub ua ntawv na, rau siab ua ntaub ua ntawv ces kuv mus xam phaj ib zaug ces poob lawm. Poob lawm ces kuv los txog kuv chim chim tas zog tim yus niag siab thiab tsis coj yus mus rau txoj kev zoo. Ces kuv chim chim ces kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias txhob chim chim mas, no poob zaum no los zawm tshuav lwm zaus. Es mam rov qab ua dua mas, twb tsis muaj teeb meem ntau ne, thuj tsuas yog hais tias tshuav tib qho hais tias kuv tsis muab kuv daim niag ntawv uas no ua hauj lwm no zoo los xwb. Tshuav qhov no xwb ces mam rov qab kho dua es txhob chim chim. Ua cas kuv tus txiv tsev wb kho ntawm cov ntaub ntawv ntawd wb kho tau ib xyoos ntau xwb mas tsis tawm li na, tsis tawm cov ntaub ntawv no li ntag. Ces mus noog thuj los tsis pom los, mus no noog no thuj pes tsawg lwm los tsis pom los txog li ces ub nyuaj dhau lawm ces kuv tus txiv muab cancel lawm. Muab pov tseg rau rov qab ua tshiab ces wb rov qab pib ntaub ntawv tshiab na, rov qab pib ntaub ntawv tshiab ib xyoos nkaus thiab. Ces thaum no kuv tus txiv tias nyuaj dhau lawm, ntaub ntawv los tsis tawm li thiab ces ua no muab pov tseg. Es cia kuv tus txiv wb los ua ntaub ntawv sib yuav kiag es thiaj yooj yim, es wb los mus xees hauv npab hauv mws hauv kheem tag nrho hoob kham pas nais tej ntawd du lug. Es thaum kuv mus xam phaj los thuj thiaj tsis ua nyuaj rau kuv thiab thiaj li muaj percent. Ces thaum no kuv tus txiv tsev wb thiaj li koom siab, kuv yeej txaus siab nws yeej txaus siab ces nws los ua cov ntaub ntawv ntawd na. Wb los ua cov ntaub ntawv ntawd ces no kuv tus txiv tsev thiab kuv wb los ua ces wb yeej mus tsa tes tag sib yuav tim hoob kas phas nais. Nws los yeej pom zoo, kuv los yeej pom zoo, ua daim ntawv ntawd tag nws mam nqa mus ua ntaub ua ntawv ces ob xyoos na. Ob xyoos ces kuv tos tsis tau nws lawm lauj. Thaum no kuv nyob nyob kuv zoo zoo nkauj tag lawm, yus muaj nyiaj muaj txiag, yus hnav khaub ncaws los zoo, yus ua zoo nkauj, yus ua cob xub ces zoo nkaus yus cia li zoo nkauj lawm. Thaum yus zoo nkauj li no, zoo nkaus txiv neej txhua leej txhua tus cia li pom yus txoj kev zoo nkauj, es tus twg los tus cia li nyiam yus li lawm na. Ces thaum no kuv tus hluas nraug los yog kuv tus txiv tam sim no, nws tuaj pom kuv ces nws nyiam nyiam kuv na. Nws kuj yog ib tug uas tsis neeg tsis tau muaj poj niam thiab yog ib tug nraug xwb. Ces tuaj pom kuv ces nyiam nyiam kuv, qhov nws pom kuv no mas yog kuv mus ua paj ntaub rau nram ib yim Hmoob ntawm peb qab tsag ces no yus tham Hmoob Mes Kas no ces yus laj laj nyob tsaus ntuj laj laj nyob kaj ntug ces pheej muab cov niag paj ntaub coj los nyo. Ces thaum kuv nyo nyo li no, ces kuv tus txiv no nws pom kuv ces nws tho kuv xov tooj. Tho kuv xov tooj mas thaum ntej mas kuv muab rau nws mas kuv xav hais tias muab ua si xwb, kuv tsis tau tias kuv yuav tham nws thiab. Es lam tham ua si kom hnub hmo xob ntev ntev xwb, kuv pheej xav li ntawd ces pheej lam tham nws. Tham tham nws, nws wb ua nkauj ua nraug ces yeej zoo heev na. Kuv tus txiv tsev no wb ua nkauj ua nraug zoo heev. Ces thaum zoo heev no lauj, ces cov ntaub ntawv tawm na, cov ntaub ntawv tawm ces no kuv tus txiv Hmoob Mes Kas hais tias kom kuv mus xam phaj. Ces kuv qhia kuv tus hluas nraug tias, o, kuv ntaub ntawv tawm lawm na, kuv yuav mus xam phaj es kuv yuav mus rau sab teb chaws Amelikas no, kom nws txhob tu siab, tej zaum tsis yog wb daim ntawv txij nkawm, es no wb los sib paub lig dhau lawm ces kuv tsis yuav nws lawm. Kuv ntaub ntawv tawm kuv tus txij tus nkawm yuav los tos kuv ces kuv yuav mus sab teb chaws Amelikas. Ces kuv tus hluas nraug hais no na, tsis tau. Yog kuv tseem mus teb chaws Amelikas thiab ces hnub twg kuv nce nyab hoom ces kuv dub nyab hoom ceg hnub ntawd xwb. Yog kuv mus teb chaws Amelikas xwb ces kuv mus hnub twg ces kuv tuag hnub ntawd. Vim nws nyiam kuv thiab nws hlub kuv dhau lawm, nws tso tsis tau kuv. Mas sim neej no lauj, nws lav kuv mas lav tag nrho 100 tsav yam hauv lub ntiaj teb no. Ho nws nyiam yus thiab raws yus na, raws ncuj ncia. Yus tsis tham nws los nws yeej tuaj tham yus, yus tsis noj quav ntsej nws. Yus muab qhov rooj kaw lawm los nws yeej tuaj cuag li na, yeej tuaj cuag yus li. O, thaum nws tuaj cuag cuag kuv heev li no, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau cem kuv na, hais tias ntaub ntawv twb tawm tag lawm, kom tsum txhob tham tham tej niag Hmoob Nplog no, tej niag Hmoob Nplog no yeej tsis siab yeej tsis zoo, yeej tsis hlub poj niam, yeej tsis zoo, kom tsum. O, kuv niam thiab kuv txiv lawv keev hais kuv los cas kuv tsis tso tseg li, kuv pheej tham tas zaj tas zog. Ces ntawd tawm plaws ces kuv mus xam phaj na, kuv mus xam phaj ces lawv kuj hais tsis nyuab rau kuv, lawv tsuas nug me ntsis me ntsis rau kuv dog dig xwb. Ces lawv cia li hais tias kuv tau lawm, es lawv muab kuv cov ntaub ntawv khaws cia, es kom txog hnub no, hnub no vas thib no kom kuv mus nqa visa. Ces kuv cia li ntshai na, vim yog hais tias yus tham tau ib tug hluas nraug nyob teb chaws Nplog no lawm thiab, ces yus nco nco nws, yus tsis xav mus Mes Kas lawm thiab. Ces kuv los txog ces kuv tus txiv Hmoob Mes Kas hu rau kuv tias, koj niam, koj mus xam phaj lawv hais li cas rau koj? Ces thaum no kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog yeej nrog kuv mus thiab na, ces kuv ntshai ntshai ces kuv cia rau nws tias kuv xam phaj tsis tau. Ces nws hais tias ua cas ho tsis tau, kuv tias tsis paub. Ces nws hais tias ua yog li ces nws mam sau ntawv los nug Thuj. Ces nws sau ntawv los nug Thuj na, ces Thuj tias ua tau lawm, ntshe kuv lam dag nws xwb, kuv twb xam phaj tau lawm. Es ntshe kuv tsis xav mus xwb no, Thuj twb muab no sij hawm rau kuv yog uas peb lub hlis, es kuv twb xam phaj tau lawm no ces kuv los kuv ruam thiab kuv xav tias ntshe nws yuav tsis paub los nug Thuj. Ces nws hais rau kuv tias ua koj niam, lawv twb tias koj xam phaj tau ne, ua cas koj hais rau kuv tias koj xam phaj tsis tau no? Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias Hmoob Mes Kas tias kuv xam phaj tau lawm tab sis kuv tsis xav tuaj Mes Kas. Vim yog kuv nyob teb chaws Nplog no ntev ntev lawm es kuv xav hais tias tuaj Mes Kas los ntshe yuav tsis zoo qhov twg ntxiv kuv lawm es kuv thiaj tsis tuaj. Es kuv hais rau koj na, koj txhob tu siab es kuv tsis tuaj lawm, koj thiab kuv wb ces ntshe txoj hmoo tsis txog. Es kuv tsis kam tuaj Mes Kas na, vim hais tias nim no kuv tsis xav tuaj. Ces kuv tus txiv quaj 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 ces nws hais rau kuv tias yog koj xav li cas koj ho tsis kam tuaj teb chaws Mes Kas no? Teb chaws Mes Kas no zoo tag npaum li no na, nqis plhuav ntawm ko taw, ntawm tsheb los mus, tsob ko taw twb tsis nim no los av. Ib xyoos txhuam ib zaug khau xwb na, es cas koj ho tsis xav tuaj, luag teb luag chaw tsuas ntshaw tuaj Mes Kas xwb. Es ua cas lub teb chaws Mes Kas no zoo tag npaum li no koj ho tsis kam tuaj, puas yog koj muaj hluas nraug lawm? Ces kuv hais rau nws tias kuv tsis muaj hluas nraug tiam sis kuv tsis kam tuaj. Ces thaum no kuv yeej tsis kam mus na, ces nws hais rau kuv tias yog koj tsis kam tuaj no ces ua li no lawm, koj yuav tau them kuv tej nyiaj tej txiaj. Koj yuav tau them kuv lub vaj lub tsev rau kuv na, muab lub vaj lub tsev rov qab rau kuv es kuv yuav nqis los nrog koj hais rau teb chaws Los Tsuas na. Ces kuv hais rau nws hais tias vaj tsev yog kuv npe tag lawm, nyiaj txiag kuv cas tsis muaj, koj xa tau los txog kuv muab noj tag lawm xwb. Es koj txhob xav dab tsi ntau ntau na, kuv tsis yuav koj lawm, koj thiab kuv wb ua niam txiv ntev ntev tau xya yim lub xyoos no, cuaj lub xyoos no lawm. Ces kuv tsis yuav koj lawm na, es koj txhob tu siab. Ces nws hais rau kuv tias tsis tau na, nws yuav nqis los hais xwb. Ces thaum nws los kiag ces kuv tus hluas nraug muab kuv pus kiag khiav lawm lauj, muab kuv pus kiag khiav ces ub tsis paub hais tias wb nyob rau qhov twg lawm. Ces thaum no ces kuv yeej muab kuv cov nyiaj coj mus xauj mab phav rau wb pw na, xauj mab phav hoob thiaum rau wb nyob ces los txog ces nrhiav tsis tau kuv. Nrhiav tsis tau kuv, ho kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej nrhiav tsis tau kuv ib yam nkaus. Kuv niam mas chim chim mas kuv niam quaj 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 mas kuv niam hu xov tooj rau kuv tsis tau mas kuv niam kaw suab rau kuv niam, kuv niam quaj. Kuv niam hais rau kuv hais tias cas kuv ib leeg ntxhais yuav tawv tag npaum li no es kuv niam yuav hais tsis tau kuv ib los li. Kuv niam twb cia cia siab hais tias kuv yog ib tug me ntxhais mloog lus es ntshe tej zaum kuv lub neej yuav mus raws li kuv niam lub hom phiaj, kuv niam txoj kev xav. Ua li cas txog kawg es kuv lub neej ho yuav zoo li no? Kuv niam tsis pom zoo kuv ua li no, kom kuv rov qab los. Ces thaum no ces kuv niam lawv yeej tsis paub hais tias kuv mus nyob qhov twg. Muab wb tej duab xa rau cov nab thib uas tas luaj nrhiav wb los nrhiav tsis tau, wb nkaum zoo heev. Ces thaum no lawv kuj tsis pom qab nrhiav li cas, kuv tus txiv nqis los txog los tsis pom qab nrhiav li cas, sib sab laj sib sab laj, sib nrhiav sib nrhiav tsis tau. Ces kuv tus txiv rov qab mus teb chaws Amelikas lawm, ces kuv tus no mos txiv uas thib ob no los yog kuv tus hluas nraug no, wb mam rov qab tawm los. Thaum wb tawm los txog ces no kuv niam lawv hais no na, koj tus txiv uas Hmoob Amelikas nws chim heev lawm. Koj txhob yuav, koj yuav koj tus txiv no ces koj tus txiv Hmoob Amelikas ntiav neeg muab neb tua pov tseg xwb, tsum kiag na, tsis txhob yuav. Me ntxhais, cas koj yuav tsis txim txiaj kiag, ua cas tiam neej no pauv tsis tau es cia pauv rau peb? Es ua cas twb muaj ib tug me txiv nyob tim ub hlub hlub yus twb xam phaj tau, ua cas koj tsis mus? Es koj ua dab tsi li no, tsam lwm hnub koj khuv xim xwb os. Wb ua niam ua txiv wb hais tsis tau koj, tsam lwm hnub koj khuv xim. Kuv niam hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv yeej tsis khuv xim os, kuv lub neej yog kuv xaiv lawm. Kuv yeej tsis khuv xim kiag li na, no kuv yuav los mus ua ib tug niam tsev zoo rau kuv tus txiv teb chaws Nplog no. Es kuv yuav mus yuav nws na, nws thiab kuv wb sib nyiam heev lawm, sib tso tsis tau. Yog kuv tsis yuav nws no ntshe tiam neej no kuv yuav mus ua kuv lub neej tsis kawg. Ho kuv tus txiv los niaj hnub hu kuv, ho tus Hmoob Nplog tim no los niaj hnub khoo kuv. Ua ces no kuv tsis kam mus, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tias ua no yog kuv tsis kam mus seb lawv cov kwv tij yuav tuaj nrog kuv tham. Kuv tias tuaj los kav tsij tuaj, kuv mam nrog lawv tham. Ces thaum lawv tuaj no ces lawv no kom muab lub tsev thiab muab kuv cov nyiaj yog tshuav pes tsawg ces muab rau lawv tus neeg ces tsum. Ces kuv tsis kam na, ces kuv muab tau 50 lab xwb, kuv tias kuv tsuas muab 50 lab, kuv muab 100 lab ces muab 50 rau kuv, 50 rau nws xwb. Vaj tsev yog kuv av, yog lawv tsis txaus siab ces sib hais mus rau pem xam, sib hais mus rau hauv nom tswv. Thaum no tej lus no kuv yeej tsis paub hais na, kuv yog ib tug neeg ruam ruam, kuv yeej tsis paub hais txog tej koom maim, kuv tsis paub hais txog nom txog tswv. Tiam sis kuv tus hluas nraug no na, kuv tus hluas nraug no qhia tag nrho ib puas tsav yam rau kuv xwb na, qhia tej lus phem uas kuv cem kuv tus txiv kom kuv tus txiv tu siab. qhia tej lus uas yuav mus hais pem nom pem tswv, es mus hais txog ib txoj cai pem nom tswv rau kuv los yog kuv tus txiv, uas kuv tus hluas nraug no qhia kuv tag nrho xwb. Ces kuv cov nus kuv niam kuv txiv lawv mus rau uas nim no kuv tus txiv lawv hais tias, Ua cas kuv ib txwm kuv twb tsis coj li no, es ua cas hnub no kuv ho txawj hais tias yuav mus hais rau nom rau tswv, ho yuav coj mus hais koom maim li ub li no es kuv yuav paub tag npaum li no? Mas yeej yog lawm no, yeej yog uas no muaj neeg cob kuv lawm, yog kuv tus hluas nraug no qhia kuv xwb. Ces lawv chim chim tas zog ces lawv tsis nrog kuv hais kuv cov plaub no na. Ces kuv tus hluas no nraug thiab kuv thiab nrog rau lawv cov kwv tij peb sib do. Peb sib do sib do sib do ces peb sib hais sib hais sib hais mus txog hauv nom tswv tiag na, ces lawv tsis yeej kuv. Tsis yeej kuv vim yog av los yog kuv npe lawm xwb thiab kuv tus txiv los kuj tsis muaj ib lub npe nrog kuv ces tsis yeej kuv. Thaum tsis yeej kuv li no, ces los txog ntua ces kuv zoo siab hlo muab kuv tus txiv nrauj na, ces lawv hais tias yog li ntawd ces kuv tus txiv yuav los, es kuv tus txiv wb yuav mus ua ntaub ntawv sib yuav, wb yuav mus thim ntaub ntawv sib yuav nyob hoob kas phas nais. Ces kuv hais tias ua li ntawd los tau kawg, kuv yeej txaus siab, es nrauj tsuag tsuag kom tag es kuv thiaj dim nws. Ces thaum wb mus sib nrauj ntawd ces kuv tus txiv Hmoob Mes Kas quaj quaj rau kuv, nws hais rau kuv tias cas sim neej no nws yuav hlub kuv ua luaj, es tsis tau muaj ib tug poj niam twg nws yuav hlub npaum li kuv, es ua cas kuv lub siab yuav phem ua luaj es kuv tseem tso tau nws tseg thiab. Es kom kuv mus yuav kuv tus txiv, kuv tus Hmoob Nplog no ces kom kuv ua zoo saib es hnub twg 9 hnub 10 hnub tshav kuv ntuj los muaj ib hnub yuav los kuv nag. Es kuv yeej yuav nco nws xwb vim yog kuv tus txiv Hmoob Nplog no nws hluas hluas nws yeej tsis hlub kuv tiag. Es kom kuv tsis txhob nrauj nws, ua ib siab rov qab los sib yuav. Kuv hais rau nws hais tias kuv tsis yuav koj lawm vim yog kuv muaj kuv ib tug sab tod zoo lawm. Hnub no kuv tau ntxeev siab rau koj, hnub no kuv tau tawm ntawm koj mus lawm ces kuv tsis los hauv koj lub neej ib zaug ntxiv lawm. Kuv tau hais ib co lus tu tu siab rau nws, nws tau quaj tau thov kuv, kuv yeej tsis khe nws los yog kuv tsis quav ntsej nws. Ces nws quaj quaj tag ces wb ua daim ntawv sib nrauj tag li ntawd ces nws ua ib siab mus tsev lawm ces kuv thiaj li los yuav kuv tus txiv tam sim no. Kuv los yuav kuv tus txiv tam sim no, kuv los yuav kuv tus txiv no, ces kuv tus txiv wb kuj los ua wb lub neej kuj hais tias sib hlub thiab. Thaum kuv nyuam qhuav yuav nws tau ib lub xyoos ntawd nws kuj hlub kuv xws li lub teb lub chaw. Tiam sis yus ua nkauj ua nraug ntev ntev li no ces paub paub siab lawm es sim neej no ib tsoom me viv ncaus, kuv hais rau nej hais tias swb uas yuav poj niam siab es swb hlub poj niam ces swb kiag Hmoob Mes Kas lawm nawb mog. Tseev koj tseem yuav ua nkauj ua nraug zoo npaum li cas, koj yuav ua zoo npaum li cas rau nws, los thaum koj yuav tau lawm lub siab lub ntsws txawv tag. Ces kuv tus txiv wb tau los ua wb lub neej tau muaj xya yim lub xyoo no, kuv tus txiv no yog ib tug txiv lim lim hiam kawg siab siab phem. Hais lus rau yus mas yeej saib tsis taus yus ua niam tsev li na, lam tau lam hais lam tau lam cem yus xwb. Nim yog yus xaiv yus es nim tsis pom qab yuav qhia leej twg, yog hais tias kuv niam kuv txiv xaiv rau kuv ces ntshe kuv twb khiav los lawm ntev lawm. Nim yog yus xaiv yus, nws cem cem yus tag, nws nim muab yus los rawv rau yus tus Hmoob Mes Kas, nws hais rau yus hais tias nws kheev Hmoob Mes Kas qub xwb. Es nws lub siab nim tsis tuag rau kuv, nws nim yog ib tug nraug xwb, lawv yuav ib niag poj nrauj zoo li kuv ces lub siab tsis tuag rau kuv. Es sim neej no nws yuav pes nrhiav ib tug uas kom yog nws thawj tug thiab, ua li cas nws tseem los muab nws lub neej los nkim rau ib tug niag poj nrauj uas Hmoob Mes Kas twb muab deev deev ua txhij ua txhua los lawm, mas nws xav txog tej no mas nws xub xub siab mas nws tsis hlub kuv. Ua cas yuav tu siab tag npaum no lauj? Ua cas thaum kuv thiab nws ua nkauj ua nraug cas nws tsis hais li no rau kuv? Kuv ho los yuav kiag tau nws tau peb lub nyuag xyoo xwb ces kuv ho muaj me nyuam lawm thiab, ces tam sim no kuv muaj ob tug me nyuam. Ces kuv hlub kuv tej me nyuam thiab na, ces kuv ho xav tias yuav muab nws nrauj los tshuav kuv tej me nyuam tsis muaj leej twg hlub. Es kuv ho yuav yuav nws los ces kuv ua lub neej lwj siab tag npaum li no, nws yeej tsis hlub kuv. Es niaj hnub no ces nws yeej hais rau kuv hais tias kuv nyob los kuv nyob, kuv mus los kuv mus kuv. kuv lub neej thiab nws lub neej ces yuav tsis kawg, rau qhov hais tias no kuv yeej muaj kuv ib tug dhau los lawm, nws lub siab tsis tuag rau kuv. Kuv li kuv siab phem phem, kuv twb nrauj tau kuv tus txiv Hmoob Mes Kas. Thaum ntawd kuv tus txiv Hmoob Mes Kas thiab kuv tseem sib yuav, kuv twb nyiag mus deev nws, mus tham nws, ces nws xu siab rau kuv lawm es nws tsis hlub kuv. Kuv thiaj teb nws hais tias, koj txiv, hais dab tsi li koj na? Thaum ntawd kuv yuav kuv tus txiv Hmoob Mes Kas na, kuv yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj, kuv kuj tsis zoo zoo nkauj npaum li cas, tiam sis kuv yeej zoo nkauj xws li lub teb lub chaw. Es koj pom kuv na, koj nyiam nyiam kuv tas zog na, es koj niam tuaj ua zaj ua ntxeev ntxias kuv na, es koj niam nqa rawv ob lub mos txwv rau hauv koj lub hnab na, es koj hais tias yog hnub twg kuv nrog kuv tus Hmoob Mes Kas, hnub twg koj pom ces koj yuav muab kuv tua kom tuag na. Es ib lub mos txwv rau kuv, ib lub mos txwv rau koj, kuv tus Hmoob Mes Kas ces ob lub mos txwv no na, es yuav tua kom peb tuag tag nrho no na. Es sim neej no na es kuv ntshai npaum li cas na, kuv ntshai ntshai hais tias tsam kuv tuag es kuv thiaj los yuav koj. Es cas hnub no kuv yuav tau koj es koj yuav tsis hlub kuv es koj tsis saib kuv li, yog koj tus niam tsev li. Sib ceg sib ceg, sib cav sib cav, lub neej tsis muaj peb hnub tshav ntuj, kuv tu tu siab, kuv mus quaj rau kuv niam hais tias, niam, cas sim neej no es kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj li, es cas kuv los yuav tau tus no yuav tsim kuv tag mus no. Es kuv niam teb li cas rau kuv? Kuv niam hnyo kuv xwb tiag, kuv niam rau kuv tias, ne, thaum ub kuv twb hais koj tag lawm ne. Kuv twb hais koj tag lawm tias kom tsum kiag cov niag txiv Hmoob Nplog no na, siab phem phem tas zog na. Koj tsis mloog kuv hais ne, hnub no pom dej dag siab nqig lawm pom, kua muag ntshav los lawm koj thiaj paub. Puas khuv xim, koj puas nco txog koj tus txiv Hmoob Mes Kas niaj hnub no na? Kuv quaj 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 rau kuv niam, kuv hais rau kuv niam tias, niam, kuv nco kuv tus txiv Hmoob Mes Kas mas kuv nco tshav ntuj nrig. Kuv niam nco nws mas kuv pw mas kuv niam npau suav toog pom nws, kuv pw mas kuv niam npau suav toog hais tias kuv nrog nws. Es sim neej no tus txiv zoo es niam muab swb kiag rau kuv tus txiv Hmoob Mes Kas, es txoj kev zoo txoj kev hlub kuv es niam swb hlo rau nws lawm. Es yus niam ua txhaum los nws zam txim rau yus, yus ua tsis yog los nws zam txim rau yus. Ua cas kuv los yuav tau tus txiv Hmoob Nplog no yeej tsis zam txim rau kuv ib qho hlo. Es kuv yuav tau kuv tus txiv Hmoob Mes Kas tau xya yim lub xyoo na, es nws twb tsis tau cem kuv ib los tias nws ntsej muag poj niam dab tsi. Ua cas kuv los yuav kiag tau kuv tus txiv Hmoob Nplog no es tau muaj plaub tsib lub hlis xwb na, nws cem kuv mas nws twb tsis cem kuv zoo na, nws cem kuv mas nws ntsej muag poj niam tsis tej li. Nws ntsej muag poj niam siab phem, nws ntsej muag poj niam siab dev. Ntuj, cas ntawm kuv tus kheej niam yog dev tag nrho xwb es tu kuv siab tshaj plaws. Es kuv niam xav hais tias yog tig tig sij hawm rov qab, es ntshe kuv yuav tig sij hawm rov qab es kuv yuav tsis yuav niag txiv Hmoob Nplog no lawm, cas siab yuav phem tag npaum li no. Niam tseev koj ua zoo, koj niam ua qhov kaum qhov zoo es koj muaj ib qho phem xwb los niaj hnub cem koj. Es cem cem kuv hais tias kuv niam yog ib tug poj niam tsis zoo, mas nws cem kuv thaum twg mas nws tau tes ntshis rau kuv lub qhov muag. Es nws niam hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam uas tsis tej li, kuv yog ib niag poj niam uas liam tshaj plaws. Tu siab tas zog, niam los ua kuv lub neej txom txom nyem, niam twb tsis nrog kuv khwv, tsis nrog kuv ua noj ua haus. Es peb pw txog ib tag hmo, es cas yoov tom tom kuv thiab tom tom kuv ob tug me nyuam, es ho mus tom ncaj nws thiab, es nws kom kuv sawv los ntaus yoov. Es lub niag vij tsam ces hov ntuag ntuag lawm thiab, ces yoov nkag los rau sab hauv ces kuv mus ntaus ces kuv ntaus tsis tau tus yoov. Kuv ntaus tsis tau tus yoov ces tus yoov dim lawm ces nws cem kuv mob tiag tiag. Sim neej no ua cas yuav siab phem tag npaum no tej tug niag txiv neej no. Nws cem kuv hais tias kuv twb tsis tau dab tsi txhaum na, es kuv tau niag yoov dim xwb nws cem kuv mob npaum li no. Koj niag poj niam ntawm koj ces yog ib niag poj niam tsis tej li, tsis tau pom ib tug poj niam uas yuav liam yuav xuab npaum li koj, tsis tau pom ib tug poj niam uas ua dab tsi los ua tsis tau, ib niag poj niam tsis tej li, ib niag poj niam tsis txawj khwv noj khwv haus. Ua cas tsis rua kuv lub qhov muag mus ntsia teb chaws, es tus yoov li ntawd xwb es kuv tseem ntaus tsis tau thiab. Kuv tias, Ab, niag yoov no es kuv kab teeb ntaus xwb es ib sab tes ntaus xwb es kuv thiaj ntaus tsis laib los mas, ces ntaus tsis tau tus yoov xwb es koj yuav mus cem kuv tag npaum no. Cem cem kuv ces nws sawv tsees los mus nrhiav tsuag tsuag ces no nws kom kuv kab teeb. Kuv kab teeb ces nws ntaus kiag tau tus yoov no, ntaus kiag tau tus yoov no ces nws tias, Ntaus tau los muab rau kuv noj. Ces kuv tsis kam noj na, kuv tsis kam noj ces nws muab kuv mos ces muab tus yoov ntsaws rau kuv qhov ncauj ces kuv tsis kam noj ces wb sib mos ces nws muab kuv ntaus. Nws muab kuv ntaus ces kuv mag nws ob ncaws taw thiab mag nws peb nrig na, ces kuv pob kub doog tag, ces kaj ntug ces kuv quaj quaj. Kuv quaj quaj ces kuv khiav mus rau pem kuv niam thiab kuv txiv lawv, ces kuv khiav pem kuv niam thiab kuv txiv lawv ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tias kom rov qab. Ntaus tus yoov xwb ces no tej ntawd xwb ces tsis muaj dab tsi, kom rov qab. Kuv li kuv tawv tawv kuv tsis mloog hais. Hnub no kuv lub neej mus tau thiab tsis tau los nyob ntawm kuv lawm xwb, kuv niam thiab kuv txiv lawv ces tsis pom qab hais kuv lawm. Kuv tu siab tag ib sim neej, kuv tu siab es kuv tsis pom qab tu siab es kuv lub kua muag ces ntxaum ntxias hauv ncoo. Es kuv hais rau kuv tus txiv tias, Koj txiv, cas tus yoov xwb es kuv ntaus tsis tau es koj yuav mus ntaus tau es koj yuav muab kuv ntaus sab tag npaum li no. Es yeej yog koj tsis xav yuav kuv los es koj txhob txwm ua xwb, kuv paub koj kawg, koj lub siab koj ces yog ib lub siab phem phem. Es txhob ntaus ntaus kuv mas, koj ntaus kuv tag npaum li koj es koj tsis xav txog puag thaum ub kuv tsis kam yuav koj na, es kuv yuav mus teb chaws Amelikas. Es koj nim ua zaj ua ntxeev ntxias kuv es koj nim tuaj no txhua txoj hau kev na, es tuaj cheem kuv tuaj ntxias kuv es nim nqa mos txwv nrog ncig na. Es nqa rawv tej niag npoov fam rau ntawm ib ce koj mus nqa koj qhov twg los na, es koj tshuav rub tshuav rub tshuav rub kom ua ib pawg xwb na. Es ua cas hnub no koj yuav tau kuv es tib tug yoov kuv ntaus tsis tau xwb es koj yuav mus cem kuv mob tag npaum li ntawd, yuav muab kuv ntaus sab tag npaum li no. Es kuv yog tus poj niam uas tsis txawj tab cuab, kuv yog tus poj niam uas ib yam koj hais los koj twb txaus koj siab yuav ne, twb tsis yog hais tias kuv khi koj qhov muag ne. Wb los sib ceg sib ceg sib ceg los sib ceg mas sim neej no txoj niag kev sib ceg txoj niag kev lwj siab lwj ntsws mas thiaj txawj lwj siab lwj ntsws tiag tiag na. Kuv ces kuv lub neej ces kuv tu siab nrho rau tiam neej no lawm, kuv yeej tsis xav ua neeg nyob li. Vim yog kuv yuav tau kuv tus txiv uas nws siab phem lim hiam li no ces kuv tu siab tshaj plaws, kuv tu siab tshav ntuj nrig. Es kuv tsis pom qab yuav hais ib qho dab tsi rau leej twg, yuav mus sab laj rau yus niam yus txiv los yus niam yus txiv hais rau yus hais tias koj tawv tawv es koj twb tsis mloog hais, es hnub no koj lub neej tsis kawg los koj txiv wb tsis pom qab pab koj, vauv tsis hlub koj los wb tsis pom qab pab koj. Koj yog ib tug ntxhais twb tsis mloog wb ua niam ua txiv hais, koj tawv tawv thaum koj yuav koj tus txiv los koj yuav koj tus vauv no. Koj txiv wb nim ua zaj ua ntxeev hais koj es koj yeej tsis mloog li, es cia vauv tsim koj es koj thiaj paub hais tias zoo li cas. Tu siab rov qab mus tsev, nim mus txog tsev, nim chim npaum li twg los cas nim muab yus lub niag neej coj los nkim rau nws tag. Es nim los ua lub neej tsis muaj chaw tsawb rhawv rau, nim los ua lub neej laus li no los twb tsis muaj ib qho nyiaj, tsis muaj ib qho dab tsi hais tias yog yus teej yus tuj. Es yus tej niag txiv ces lawv hluas hluas tau kiag ib qho nyiaj ces lawv coj kiag mus tim hab npias hab dej hab cawv hab nqaij aub me hab no nqaij ci tag xwb es twb tsis tau ib qho nyiaj los chiv peev ua yus lub neej. Es muab kuv lub neej coj los nkim rau nws, nim ua kuv lub neej tsis muaj chaw xaus es thiaj nco nco kuv tus me txiv thaub laus tag npaum li no. Nim paub hais tias los yuav tau kuv niag txiv no es lub neej yuav phem yuav liam yuav tsw tag npaum no, es thaum ntawd kuv ua ib siab mus Mes Kas. Es kuv ua ib siab mus nrog kuv tus me txiv thaub laus nyob, ntshe niaj hnub no kuv twb tsis mag tsim, kuv twb tsis mag lub neej lwj siab tag npaum li no. Es kuv nim nco koj tshav ntuj nrig os, kuv tus me txiv Hmoob Mes Kas, kawg lam lub sij hawm tig tau rov qab. Es rov qab tig mus rau lub sij hawm uas thaum kuv xam laib phaj ntawd kuv tsis kam tuaj ntawd, ntshe tam sim no ntshe kuv yuav ceev tshaj plaws. Es tsev niag txiv Hmoob Nplog no ntshe kuv yuav nto phiv rau zog teb chaws Nplog no kuv yuav tsis ntsia txog. Ua cas nim muab los yuam kev tag los yuam kev dua, es nim muab kuv lub neej coj los ua yuam kev tag rau nws es kuv tu tu siab rau kuv tus kheej es nim tsis pom qab yuav mus qhia leej twg, tsis pom qab yuav mus piav leej twg, nim chim siab npaum li twg los nim chim rau yus tus kheej, yus txoj niag kev ruam, yus txoj niag kev ntseeg luag, es thiaj muab yus lub neej coj los nkim tag li no na. Es kuv zaj me neej neeg no ces muab los hais xaus li no lawm, es txawm kuv tus me txiv Thab Laus nws ho hnov los no koj ho nco ntsoov hais tias kuv yeej tseem hlub koj, es tsuas yog yav tas los kuv mloog luag hais kuv thiaj ua li ntawd rau koj xwb, es koj tseem yog kuv tus me txiv li qub mog, kuv hlub koj kawg. Nim tsis pom qab yuav ua li cas, nim tig tau sij hawm rov qab ntshe kuv yuav los ua koj tus nkauj nyab, kuv tsis thov thim ntawm koj lub neej mus lawm nawb mog. Ua tsaug rau tus me niam tsev, koj zaj neej neeg no kuj yog ib zaj tu tu siab rau koj lub neej kawg li thiab. Es kuv ho muab hais tsis raug li koj lub siab nyiam koj lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv yog tus hais thiab nawb mog. Thiab ua tsaug rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej tseem koom kuv thiab tus me niam tsev no zaj me neej neeg thaum pib los txog thaum xaus no. Es tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo, es peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb mog.